So guys, come on, ayilohlazo ukwenza i-VCT, ayilohlazo ukwazi i-status sakho, kukuzigcina nje u-healthy, u-right, u-strong, une-vision. Xa unomdla ezikhathi ziqhobele izandla, nibahle emabaleni, qhobeleni izandla. Kanithemba uba niyasithanda. Noba u-positive, akho kukhona ubomi ngapha, akho nto imbi. It's not the end of the world. Qha kukhona amacebo okuphila, ne? Noba u-positive, noba ufumanise u-negative, ayinamsebenzi loo nto. Siyaku-counselisha, ungaphila ubomi obungcono. And I want, you call the phone, there is phone here. I don't want to show you. No, there is cell phone here. Khona i-DVD players, akho nto ingekhoyo, umntu uyawina la. Umntu onomdla ukwenza i-VCT, noba ufumanise u-positive, ufumana amacebo. Sekukhona iindlela zokuphila ngoku. Sezikhona iindlela.